Joto no lamchak sa wo aini bo YouTube channel di khe ye. Mung khe tini yo Kaubru Sahitya Academy rao kma kma samung tangnang 2018 no, abo ni kauthai rao soi yagmo, potro potrika, newspaper rao wo soi yagmo no chung nailai na kaham khe. Ada brouh le Bangla mchimai ya ma rao pho tong ou. Are pho tini yo bo Tripura ni Chief Minister bai khe ye chini Bru ni somajpoti rao khe ye aro sainglaimo rao aro soi yagmo se. Akhe abo mang pho thaoh ya, aro wo tangnai rao skang 2018 no khe, chini brom nang Ponchoram Reang, Sanjit Reang brang samung tanglaimo, abo ni loge Rai Kaskau pho tong ou, abo mang pho thaohphi ya, brang committee rao sláilaipai ye, uchih ha 2021 wo, brang Home Minister nching yo memorandum rao rilaimo Kaubru ni baoh panda wo. Akhe 2021, lai thanngnai tal 11/10 date khe aboro khe brang memorandum rimo ni khe ye reply ri yagphi ha. Brang ni office wo khe direct khe abo chithi souhphaiphi ha, envelope letter, abo letter souhphaimo, boro wo chung nuhmai ou, nang nailai di. Taoh wo Kaubru Sahitya Academy ni chairman khe tangphang ong tongnai brom nang Siboram Reang, bini mmung bai khe, chithi souhphaimo nang nailai di boro wo.